DVBA Rvwàng dvcì svng kà tashìnøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini tiqkvt shìshv̀nlv́m dvng nø ceng nø svmaqcè dvshvng mvyǿnge. Dini taq nø waqsha v́m vyáshì yà we pungwà dvng nvng ceng nø dvshvnglv́m íe. Nv̀mcì pv̀n taq lvmúngcì, shá pv̀n taq waqsha, kvngyǿng pv̀n taq baká wa kàshvbúng vl dø tiqdvchá. Waqsha nø vsvngrì ni vrv̀m v̄m we shá pv̀nrì taqkèní shvlá vtvng tiq pv̀n gø íe. Waqsha nø vgō kèní nigōng høq shvngbe v́m shvla we íe. Inìgø vyáshìlv́m pungwà dvng vl we svng shá lúnshìe. Tiq taq nø waqshvwi, waqshvwi nø dv̀ndvt vbá we v́mlv́m pv̀nrì kèní nv̀mlvt tiq taq vbá we íe. Shìshv̀n we waq kèní lúnshì we waqshvwi lòng nø téwa shvlae. Iwe yoga vl nø shì we mvshv̀l we waq kèní lúnshì we shvwirì nø shvre ràe. Waqshvwi taq mvshv̀l we pv̀nrì mème vbá rvt gvzà nøn dø køtnv̄m ràe nø gvzà shvre dvké we íe. 2017 nǿng taq Binvn múng nikru cøt wa tǿò we vsvng hwá vdùng svyørì tìnggvyaqshì we vsvng dvgø̀ gǿ yv̀ngò dvgvp tiqmaq nø shì nø tiqmaq svng nø hí wul tutnaò we vl yv̀ngì. Yarì nø shvwirì v̄m rvt íe wa svra wunrìí múngcèrì svng vyáshìlv́m dvkv́m yv̀ngà. Vní taq waq mvshøn, waq mvshøn nø mvshv̀n we pv̀nrì vwun lung nø bv̀nlì wa we shvrà íe. Waq mvshøn taq cholesterol nvng dv̀ndvt gvzà vbáe. Wewa mvtaq waq mvshøn taq mvshv̀l pv̀nrì dvtuq dvt gø gvzà vbáe. Wemvdv̀m bvtrí yarì rvt mv̀n dø èv̄m kvtkèní nø mèpvng pwá vdùng svyørì gìnsa bø̀nsháòe. Ngà nø shiqshv̀ne wa nø waq mvshøn svng gvzà v̄m mvdaq. Vshø̀m taq waq rvshú, waq rvshú yv́ng nø bvtrí yá nvng mvshv̀l pv̀nrì mème vbáe. Rvshú nø shaq vhiqshì we shvrà taq bv̀nlì wa rvt mvshv̀l we nv̀ngbø̀ngrì svng ní vrv̀m cøpò we shvrà gø íe. Wervt vsvk terì nvng yoga yǿngkung vlrì ké mvdaq vyáshì ràe. Vbì taq nø waqshvyø̄, waqshvyø̄ nø jø̀ngjǿng èshø̀nò nìnø gvzà mvshv̀l we tiqshvrà gø íe. Mvshv̀l we v́mlv́m pv̀nrì nv́ngò shvrà tiqyv́ng gø íe. Wervt waq svyø̄ yv́ng èí mvyv́ngshì we bvtrí yá yoga gvzà vbá rvt waq svyø̄ svng gvzà nøn dø køtnv̄m ràe. Waq svyø̄ kèní gok yoga bv̀nggvrí yaq mvshøn svng shúí mvchøt we nvng gvzà shù we yoga rì bø̀nsháòe. Pungwà taq waq vgō mvcì, vsvng mème nø waq vgō mvcì shùng we íe. Wemvdv̀m vgō mvcì èv̄m nìnø nv̀n shvla èwa shø̀n we v̄le. Jø̀ngjǿng ni vgō mvcì èv̄m nø nv̀n shvla we nø mví. We vgō mvcì lóloq èv̄m kvt cv̄mrérì taq gúngshù we shvyø̄ taq cholesterol loq nø nvrø̀m yoga bø̀nsháòe. Pàwálv́m wani we vgō mvcì taq vhàrá dvt gvzà vbáe. We vgō mvcì 100 gram vlishì zìdvng 2500 gram cholesterol vbá rvt ni taq svng tiq gǿ yv́ng rà we vhàrá dvt mvdv̀m vshvt dvtvng luq rvt shvre dvké we íe. Wervt nø waqsha shùngì we v́mì we gǿ vrv̀mí waqsha svng vdu vbúng dø v̄m nø shiqshv̀n tvrà svng gø cv̄n dvgøm laq lún nì wvng nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe kaq svng oqà.